jednom tako jednoga vrli pitac neki. A kto je ta? Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle je? Kuda je ta? Bosna, rekti, Bosna. A zapitani odgovor njemu hitan tad dade. Bosna da prostiš, jedna zemlja imade. I Bosna, i Bosa da prostiš. I hladna, i gladna. I k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Ja, ban bosanski Kulin, obećavam tebi, kneže Krvašu, i svim građanima Dubrovčanima, pravim vam prijateljem biti od sada i do vijeka. I pravicu držati sa vama i pravo povjerenje dokle budem živ. Svi Dubrovčani koji hode kuda ja vladam, trgujući, gdje god koji hoće, gdje god se želi krenuti, s pravim povjerenjem i pravim srcem, bez ikakve zlobe, a šta mi ko da svojom voljom kao poklon. Neće im biti od mojih časnika sile i dok u mene budu, davat ću im pomoć kao i sebi, koliko se može, bez ikakve zle primisli. Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci. Sagni se i pij, niko se ne ljuti. U Bosni ima jedna tišina. U toj tišini jedna njiva. U toj njivi obeharalo stablo. Zimi Bosna po svu noć srebrom zvoni. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježe na počinak, on polako glavu spušta na zemlju, da zemlju ne povrijedi. Bosna je zemlja prepuna čari, trepeta šuma i bljeska vode. Brda joj kite, gradovi stari, a nad njima sini oblaci brode. Čini se to je začaran kraj, kroz koji vilu progoni zmaj. Ima Bosne, Begler beže, i Bošnjaka u njoj. Bila je prije vas, i ako Bog da, bit će i poslije vas. Pogledajte i oslušnite bosansku zemlju. Bosna nikoga ne ostavlja indiferentnim. Što dublje zalutate ovu zemlju, tu su njena bespuća jasnija. I kad beznadno klonite pred najudaljenijim pragom, dobrodošlica toplog ognjišta i vedrog domaćinskog čela, pokazat će vam da to nije bio kraj puta, već ishodište. Rijetko je gdje sklad suprotnosti i u prirodi i među ljudima, sveden na manji prostor. Tako je vertikalna os kristalizacije i u reljefu zemlje i u duši naroda dominantnija od horizontalne. Te nekazane stvari, te skrivene, te neznane, tako se današnjim putevima skoro u jednom danu stigne s jednog kraja na drugi, iz daleke prošlosti u sadašnjost, sa zapada na orijent, iz Hada na planinske visove, iz posavskih nanosa u svježine dinarijskih zabiti, od morskog žala do neistraženih kanona što vode u Neretvu, iz jedne orogenezije u drugu, iz jedne civilizacije u drugu, iz prisoja u osoje i natrag, i nikad kraja. Zato je narodni pjevač ostao zanesen. Bosno moja, ljepša si od raja. Ovdje majci što me rodi, ja zahvalim.
zemlji su dobri ljudi i bit će do vijeka. Ova zemlja ima dušu za svakog čovjeka. Ko jednom dođe u Bosnu zemlju, srce ostavlja. Nikad toplinu Bosanaca ne zaboravlja. Pravim vam prijateljem biti i pravicu držati sa vama, sa pravim povjerenjem i pravim srcem, bez ikakve zlobe, bez ikakve zlepljivosti. O Bosni su pisali, za Bosnu su disali. Da bi rodilo, moraš posijati. Što posiješ, to ćeš i požnjeti. Ne diraj rane, ako ih nećeš zacijeliti. Bolan, Bosanče i Hercegovče. Bosna moja, divna, mila, lijepa gizdava, aj u tebi je Sarajevo puno sevdava,
Ovo je Bosna. Država u kojoj ima mjesta za sve ljude koji napredak nude. Ovo je Bosna, svi smo različiti, ali čovjek treba biti. Ovo je Bosna, jedinstvena i ponosna, jaka i prkosna. Ovo je Bosna, krivaca dosta, odgovornosti nema, eto problema. Ovo je Bosna, kolijevka različitih vjera, a djeca su sva ista, nevina i čista. Ovo je Bosna, moramo je čuvati od zlih ljudi, previše je mladih kojima srce za domovinom žudi. Ovo je Bosna, majka širokog krila, a ne daju joj mira. O, pa vi ste već tu. Mislim, ovo mi je sve neočekivano, ali svakako sam htjela nešto da vam kažem. Zaboravimo na to da ćemo slati mlade u dijasporu, da će kopati kanale ili farbati fasade, nego pređimo na stvar. Ono što sam htjela da vam kažem je, ti koji slušaš sve ovo, za svaku kritiku napravi priliku. Dosta nam je pametovanja bez pameti. Dosta nam je generaliziranja i minimaliziranja. Radi pošteno, misli na mlade. Stvaraj budućnost i nove nade. Dosta nam je pesimizma. Fali nam optimizma. Optimizma, optimizma, optimizma. Pošaljimo mlade u dijasporu da rade, da kopaju kanale i farbaju fasade. Pošaljimo mlade u dijasporu da rade, da ribaju tanjire do kraja balade.